Jonnotot zaito mone hoilé Allah zat pake formadde, "Faman ya'tiya, faman ya'tiya, faman tabi'a hudaya, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun." Hono perecani sára, hono dhor sára, hono hóuf sára, hono perecani ocánti sára. Zodi tuáñrar bafor dinna, dadar dinna zodi decót asóli woton jonnotot zodi aito mone hoó de óile, Kuran ar hádis mutabek, Allah zat pake ar Rosule hoiyé de hotá mutabek, Allah hoiyé de, Rosule batai diyé de, dahá diyé de torika mutabek zindigi goríle Allah zat pakor forman mutabek buzí fariyum, añárar yián bafor dinna dec jonnot asé, yiánor maze añára zat zagatte zai fariyum. فمن يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي. Zattú ar bar jonnotot zaito mone hoó, tattú ar Kuran mutabek amol gorí foribó. Accá, tóile añárar asóli woton, añárar asóli dec óilde jonnot. Tóile yá añára duniyait así de, deci hísabe né bideci hísabe? No buzó? Añára bideci. Tóile añára hon deci? Jonnotbasi, jonnotor decóla, jonnotor decór. Tóile añárar dec jonnot. Añárar duniyai ziyán asé, ehón añára ze duniyait así, yián óilde añáralla bidec. Yián añáralla. Tóile añára deci né bideci? Bideci. Ze decót za foribó, ze bafor, ze bafor dinna decót, ze bafor dinna górot zaito mone hoó, bafor naformani gorí giyé, ze decót zaiba, hé decór zodi president óra, hé decór razar, badcár zodi naformani gorí za, manúic íba zodi hé decór president óra de, hé decór razar badi boni za, manúic íba dec yíanot goli faribó na? Goli no faribó de no? Tóile añí edde onottún nizor bafor dinna decót zaito mone hoó tóile, yíanor president óilde, yíanor badcá óilde, asman ar zominor malik, fura kainator malik, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E Allah zator naforman no bana foribó, Allah zator badi no bana foribó. Zodi Allar badi boni dóre, añára e Allar zekkán, añáralla dec banai raikké, ziyánor maze añárar baba Adom age accíl, íbar puctót añára accílam. Allar naforman ar de beadob badi boni zaite óile yían ar zon muckil óibo. Hé noóile añára bideci, añárar dec óilde jonnot. Duniyar maze añára bideci hísabe así. Añára duniyar decóttun sófor goríyore ahérator decót maze zaibálla. Tóile mazottú ze ekkán rasta asé, yíanore añára sófor gorídde. Yíanore ki gorídde? Yíanore tai gorídde. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ E añára bidecitta, añára duniyar maze así de bidecitta etebare nizor decór maze hodún age zargói, hodún fore zargói, lokal gari tuitte fán. Road or maze lokal gari zodi ore lagai dite hoó, Hodún tuler ar hodún lamar. Duniya yiánor mazé añárar rukel gari tuttibán. Hodún duniya yiánor mazé hayat loiyóre aiyér, ar hodún hayat furaiyóre duniyattún bodoli ahérator fistat zar. یہاں ہم سب مسافر ہیں، کوئی آخر ٹھکانہ ہے، کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Kessú age giyé, kessú fisé zaidde ri añára, kessú añára fisé zaidde ri. Za foribó de yiánor mazé hono cók cúba asé né? Nái de no na? Tóile ela añárar bafor dinna abai woton, asóli wotonor mazé zodi za foredde óile, añárar decót añárattú za foredde óile, añára así de bidec yiánor mazé, zodi ete bideci, zodi niduci no boni duci banodde óile uánot zai fariyum na. Hotá dhoilla dhoilla de. Añárar dec no ek, añárar dec jonnot, añára bideci, añára bidecót duniyait, bidecót hoçé? Ehón báfi sai, añára ehón duci hísabe así né niduci hísabe así? Duci óile hosurman bagi, duci óile kanun bagoiya, hókum no manoiya, hódottún aró tejawuz goróiya, ibáre hoó de duci. Niduci hoó de zibá bekosur asé, zibá bagi no. Ehón añára duniyar mazé hás gorí musolman ól, añára ehón duci hísabe así né niduci hísabe así, hoó zai? Duci no? Dinor mazé fañs ottó nomaz foribálla hoiyé, fañs ottó ebbiyó no forór, yáto fañs ottóttu dui ottó forór. Yáto ebbiyó no forór, yáto kessú kodor forór, sáptar mazé zai no óile cukkurbaré juma forór. Aró Allah mana goijjé de ham, Rosule mana goijjé de ham beci gorí no gorí no zai. Hé, noile añára duci né niduci? Duci. Gom gorí báfa foribó. Añára nizor decóttun aiyónor fore Allah zate pake duniyar mazé insán ólore muktalif elakar mazé, muktalif dece bidecót asé insán ólor bosoti gorer. Ere hotóttun añára ódun Rohingya musolman, añárar baf dada fordada bout bosór age Arkanor zominor mazé bosoti goijjíl de musolman ókkol. Duniyar etebare añárar asóli dec honnán hoó zai? Duniyar etebare Arkan. Duniyar etebare añárar asóli woton, añárar baf dadaye añárare zonom diyóre ze zagar mazé porwaric goijjé, hé zaga yián óilde añárar asóli woton Arkan. Hénole Allah zate pake hijrot goijjé de manúic ínore decóttun ela diyóre, zulum goríyore, mozlum banai, jenusaid hábaiyore hijrot goijjé de manúic ínore Allah za hoiyé tá no goródde óile, yáto ze zagat mazé bosoti gorér rifuzi hísabe, ítara zodi ore Allah taala Rosulor naformani goródde óile, ibá duci óibo né niduci óibo, hoó zai? Duci óibo né niduci óibo? Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Allah Arhamur Rahimin lofzor ibár Rahman asé, ibá Allar sifot, Rohim asé Allar sifot. Allar dóilla Rahman ar Rohimor zodi ore bagi banidde óile, ziyán ebbe asóli woton jonnot asé, yiánot zai no fariyore, yiánottu mahrum óiyore, añárattú jahannamor giros bana foribo. Duniyar mazé ziyán asóli woton asé, Arkan asé, Arkan yiánor mazé zeén gorí za fore, zin loi za fore, zeén gorí za fore, héen gorí no zadde óile, añára ze zagar mazé bosoti gorí, 33 kemfor mazé Allah, Allar Rosulor naformani goijjé óile, yá toba ze decor mazé así, e decor kanunor zodi ulda goijjé óile, añí edde onek duci óiyum né, duci óiyum né? Duci no óiyum né? Duci koumore hono baccaye, hono presidente nizor decor mazé goitto dibo na. Ar duci óiye de tolla, íte ere zane ziyol hoibo de tolla, sazar mustahik de tolla, tar zagatte zaito no saibo de na, tar zagatte zaito no saibo. Tóile elayo duniya yiánor mazé tui dórmi hísabe yá to bedórmi hísabe yá to nekkar de bodkar óni. Zeéngori háyat Allah diye yián furaiba fura. Ekdin beggúnottún mara foribo ki no foribo, hoó sai? Foribo na? Duniyar mazé Yahudi ók, Nasara ók, kafer ók, Musolman ók, yá tok ki zedún mohluk Allah zate pake banaiye, hono mohluke e hotar inkar no gore de, mout no óibo de. Etolla Allah formatte, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Zedún zandar asé, zedún foranwala asé, zedún ruhwala asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribo. Beggúnottún moutor maza cáka foribo. Hone ki duniya yiánor mazé tái no faribo. Beggúnottún duniya yián cúri diyóre zagói foribo. Duniya yián dóro táibo, asmanoró mout óibo, zendilla asé zominoró mout óibo, faáror mout óibo, hendilla asé belor adde sarar mout óibo, hendilla baharor doriyar mout óibo, san surzor tarar foijjonto mout óibo. Hono ki duniya yiánor mazé baki no táibo. Sirif Allah wahdahu la sharika lahu ek zat baki tákibo. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Allah zat ekzon baki tákibo. Hé, mane mout beggúnottún wá foribo. Oke no? Ela mout háre hoó? Añárar e hotát hoilé edúkkun fattarazi gorídde, lofzó ki hoóide? Añárar maincé hoóde hoóide. Honókiye honókiyar muúntu zodi ore disturb goré, uçá ekká fattarazi no gorí sai, yá hotá ar uggúa no laiye uçá matá no háiccé. Hoó ki no hoó? Duniyar mazé zedún koum asé, beggúnottún asé moutor fiyala fiya foribo. Beggúne zane de mout hoóde lofzó ibá. Óine? Mout uggúa mohluk, mout uggúa mendar cókolor mazé uggúa sóolor cókolot. Allah zate pake moutore mendar cókolor mazé banai, jonnot adde jahannamor mazé asé ekkán debalor uore tuliyóre Allah zate pake moutore foijjonto mout diye laibo. Háyat ó mohluk, mout ó mohluk. Allah zate pake añí adde onore háyat adde mout diye de kiyólla? Allah formadde, "Allazi khalaqal mauta wal hayata." Ó zat zibáye moutore banaiye, moutore foida goijje, ar háyatore foida goijje. Kiyólla? "Liyabluwakum, ay liyahtabirakum." Allah formadde, añí tuáñrare ektebar goríbolla, tuáñrare emtahán goríbolla. Keén emtahán? "Ayyukum ahsanu amala." Tuáñrar bútottu hone nek amol goró, Allare razi goríbolla, deháibolla no, funáibolla no. Hone beci bála amol goró, ehlasor sáte Allah razi óde, Rosul kúci óde amol goró. Yián saibálla añí tuáñrare mout adde háyat diyóre emtahán gorídde. Hone hoódde? Allah. Allah eén no hoó, "Ayyukum akbaru amala", eén no hoó, Allah eén no hoó, أيكم أكثر عملا, tuáñrar bútottu hone amol beci goró saibálla eén no. Allah zate pake formadde, dhoóñror ottú zorurot no, becir zorurot no, dhoóñr yáto bec ók, yáto cóñço ók, ziyán añáre razi goríballa goríba, eklasor sáte goríba, yián óilde Allah, yián óilde Allah. Tóile háyat o mohluk, mout o mohluk, mout mane mout ek hoza fúnir añára. Moutor mane ki? Lofzo mout ibá Arobi lofzo. Allah pakor zubanottún ada óiye de uggwá lofzo. Háyat uggwá Arobi lofzo. Allah zate pakor zubanottún ada óiye de lofzo. Rosule pak sallallahu alaihi wasallamor zubanottún ada óiye de lofzo. Moutor mane ki? Kitabor maze lekédde moutor mane انفصال الروح عن الجسد. Añárar hátor bútore, añárar jisimor bútore ze ekkán ruh asé, ruh yián nizor jisimottún alga óiyore ek zagattún arek zagat bodoli zonor nam óilde mout. Yad táibo na? Mout mane ruh loiyore, jisim loiyore ze ekkán connection asé, ze ekkán taalluk asé. Ruhe nizor jisimottún, ruhe de asé nizor jisimottún, nizor kalebottún taalluk ziyán asé yián, nizor jisimore cúri di, nizor de asé accíl de zaga yiánore hijrot gorí, arekkán zagat zonor nam óilde mout. Accá, moutor mane buzílam. Duniyar maze zetará mout óibo, zetará mout óibar age háyat faiye, háyator girós bonibar adde moutor girós bonibar age añára accílam né no accílam? Accílam né? Añárar hono nam nicán accíl né? Allah formadde, هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Insánor uore en ekkán zomana accíl, ze zomanar maze insánor hono nam nicán no accíl. Allah zate pake añárar maa de bafe duniyar háidde honar fore Allah taalar hukum ar de asé kudrot loiyore añárar bafor puctottún añárar maar rehemor maze zaiyore Allah zate pake tin andarir bútore añára de onore insán banai duniya yiánor maze fathaiyore hayat diyore hayator matáttu zaiyore mout loiyore ahérator ristat fathai dibo. Asé na? Tóile moutor age hayat, moutor age zare hayat diye, hayat loi mout loi bazai bazai, hayator matát ki asé? No buzé? Hayator matár maze mout asé de no na? Ze hono ki duniyat asé, duniya yiánottu moutor fiyala no fi no faribo hoilam de no na? كل نفس ذائقة الموت. Beggúnottún mora foribo hoilam de no na? Tóile hayat yián faibar age añára de one añárar maar botonor maze, añárar maar rehemor maze, añárar maar feçor maze aiyar age nam nicán no accíl, añárar maar feçor maze aiyonor fore duniyat aibar age, bacca uggwá, fua uggwá, añára de one duniyat aibar age, añárar maar feçot óiye diya, ho mac age lóti duniyat aiccún de yián hóbor óiye? Maiyafua uggwáttu zodi macik bono, háñs gusol bono, Manúic ókkole eén hoó de no, ibáttu gusól banaiyé, bacca diyé, eén hoó de no na. Rotta rotta 2 mac, 3 mac, 4 mac óite óite ibár ekkán aijjó goijjó, fet ekkán dhoóñr ói gile, bari gile. Tóile ere bútore uggwá fua asé. E fua ibá duniyait táibo de yíanor hóbor mar feçot táke. 5 mac, 6 mac, 7 mac, 8 mac, 9 mac age lóti aññí edde óre duniyait aiccúm de yíanor hóbor óiye. Óiye ki no óiye? Hondilla óibo, ki loi aibo, keéngori aibo, hotúnot aibo, yián dóra accíl né? Kintu e hotá yián zani faijjíl de añára, añárar mar feçot tákite, zettót mazé hámol gorá roiyí, añárar mar feçot mazé añára 1 maicca, 2 maicca, 3 maicca, 4 maicca, 9 mac foijjonto feçot accílam diya. E hotá yián beggúne zani faijjé de, íbar feçottú uggwá insán óibo. Aññí edde óne duniyar mazé, duniyar feçot aiccúm de yián beggúne zani faijjé ki no zane? Duniyar mazé háyat loi ai, háyat yián loi yiánoré furaiyóre, háyat yiánor matáttu moutor fiyala fiya foribó de, mout óibo de yiánor hóbor. Ore 9 mac agottú failam duniyait aibar age, háyat faibar age 9 mac agottú failam. Duniyattún háyat yián furaiyóre moutor fiyala fiya foribó de yián, honikiyóre 9 minit ar de 9 sekend agottú to zanai de na. De na? No de. Duniyar mazé honó insán, honó bolwala, honó dase endilla keramot wala, honó mujeza wala, duniyar mazé honó foicá wala, honó sombot wala, duniyar mazé honó bektir musolman, insán zati, jinnat zati, honó mohluke hotá yián no zane de, har mout hotúnot óibo de yián honikiyé no zane. Óibar age, duniyar feçor mazé aibar age, 9 mac age hóbor óiye, aññí edde óne duniyar feçottún háyat furaiyóre moutor fiyala fi, hóboror feçot za foribó de yián 9 sekend agottú to honikiyé hoi no fari. Tóile Allah eén kiyá goilló? Aññí edde óne duniyait aibar age 9 mac agottú lóti mar feçor mazé ba añára edde ónore foida gorí, mahallar, geramor, bolokor egna gucti begena zine deker inore zanai dilo. Duniyar feçottú hóboror feçot zaibar, ahérator fissát zaibar ekkena gorí agottú lekin hóbor no dilo. Moutore engori luwai kiyá rakílo. Duniyar mazé honó insánore Allah zate pake e hotár elom no de de. Manúic hon bosór moribo, hon macot moribo, hon háftat moribo, dinot moribo na raitot moribo, hon góntat, hon minitot, hon sekenor mazé moribo, wafat óibo, manúic honikiyé no zane. Tóile eén no zane bang gorí kiyá raikké moutore? Hotá gom gorí buzó, añí moutor hotá hoiyum de sini baijja. Ar kiyá? Arkanot accíl diya manúic ókkolottú moutor yad accíl bana accíl. Solafira sailé, theriyar decót no bideci. Ahér mora foribó, zar zagat tattú zaiba foribó jonnotot, engori solli. Aijja kempot aiyonor fore decó hárai felai, héndilla de asé nizor gór bari, sombot mal doulot beggún hárai, kempot mazé zindigi gorí, Allah, Allar Rosul, nauzubillah, nai fán gorí, añárattú Kuran ar de kitab coriyot nai fán gorí solir de, guiya añárattú mout nai fán no na. Añárattú mora no foribó. Hé, no na. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Allah zate pake moutor tarik, moutor thikana honikiyóre no dóre ki Allah hoi fare na? Zodi dóri dito, ó banda, tor háyat ar mout 10 bosór asé ba 1 bosór asé, yá tor 10 din asé, en hoódde óile moutor elóm manúic íbattú hoódde óile, manúic íba moribó de hoódde óile, zodi zani faredde óile, moribar age age íbattú moutor sinta dóri, Raitat zedin húnte zaito, perecani loi, ocánti loi, fuain dóri kiyal no goitto, háiddo zoma no goitto, manúic íbattú duniyar mazé háyat asé de yián tita ói no zaito na. Zaito ki no zaito? Tóile Allar zate pake ek, dusra nombor or mazé Allar zate pake moutor tarik ore luwai rakí. Hotór mazé mout óibo de hotá yián honókiyóre zana no di. Allar zate pake moutore háyator matár mazé cúba raikké de. Kiyólla hoi faro ni? Har dom duniyattún dase mani moutor héyal sára no solibólla, otometik moutor yad gorá táibolla. Kiyór yad goríbolla? Moutor. Allar poigambare formadde, "أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت." Ó mor ummotor maiyafua de morotfua, cóor de maimor. Tuáñra moutor yad beci beci goró. Ze moute duniyar ayyaci kúcire, duniyar mazare furai fele. Kiyór zoriya fura de? Moutor zoriya duniyare fiddi za fore, nizor fuain dóre fiddi za fore, nizor bibi bacca fiddi za fore, nizor sosommat fiddi za fore. Etolla Allah formadde, "أكثروا", Allar poigambare formadde, "أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت." Moutor yad beci beci goró. Ze moute tuáñr duniyar ayyaci kúci, maza kúci, keliyar babe, keliyar babe, ortát hótom gorí félaibo. E moutor beci beci yad goró. Oke na de? Etolla hoó de, "كل نفس ذائقة الموت." Zedún zandar asé, foran ola asé, beggúnottún moutor fiyala fiya foribo. E moutor yad no gorí, duniyar acek boni, duniyar cúgulor mazé hísabe lagi de, duniyare fol óiye de tolla, duniyar mazé ehón musolman izzot ola nai de, duniyare zodi no tuwaitam, ahératoré tuwaitam, Allah añárare duniyare añárar théngor gujja gujja fak gorai, duniyar kafer ar de mucrik ólore musolmanor tabe banai, musolmanor gaze izzot ola, corafot ola banai rakíto. Allar arefe formadde, "هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أضل من الضليل." E duniyar cómot beci muktasor cómot. Añí ette one ze toloti así, e toloti. Hode ita aiyér, hode folana tarik aiyér. Ziyán aiyér hoór yián aite aite aigiyói goi. Aite aite ki giyói? Kitabor maze leké de, "وكل آت آتية وكل آت قريب." Ziyán dase aibar asé, yián dase duror yó asé. Añí ette onor hañsé mout aibar asé ki no? Yián dure no, dure no, dure no. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے بالکل قریب. Moutore dure no buijjó, mout dase tuáñr loi beci dhake. Kiyólla, ziyán aibar asé yián aigiyói goi de, ziyán giyé goi yián tuñí ar bála faita no. Oke no? موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت یہی شام زندگی، صبح دوام زندگی. E, yián asóle zindigi no. Asóle zindigi, lamba zindigi óile ziyánor cúru asé, céc nai, ahérator zindigi, jonnotor zindigi, yián óilde main zindigi. Yián óilde ki? Asóle zindigi. Tóile moutor tarik honókiyóre dóri no de. Kiyá? Ze tará kolma foijjé, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Kolma ze tará foijjé, ze tará iman ainné, iman anonor fúañti fúañti amole sóle foijjé, e imandar ókkololla buli mout hoóde yián ekkán hádiya. Mout ki? Hádiyare honókiye becar hon, Cóñço edde boro hádiya kobul no goré de asé né? Allar poiyamboror dóilla zate zibáye fura zibonor mazé ekkán misá hotá no hoó. Allar zate pakor poiyambor Rosul Arobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Tuhfatul mu'mini al-maut." Mumin ólor hádiya óilde mout. Al-mautu tuhfatul mu'min. Mout mumin ólor hádiya. Arek gom koulor mazé asé, "Al-mautu jasarun yusilul habiba ilal habibi." Mout eggúa fulor mesal, mout hodiyan eggúa fulor mesal ba hoor mesal. Moute tuáñre hábibore hábib loiyóre dóla gorí dibo. Ze tará kolma foijjé, nomaz forer, ruza dórer, Allar hókum ahkam, Rosulor torika mutabek soler, ítara Allar fol óiye, Rosulor fol óiye, ítarattún Allah, Allar Rosulor muhábbot asé, ítarattú ei moutor fiyala fiya sára, moutor ful fara sára, moutor gáñt fara sára, Allar zate pakore lot faibo na. Faibo na? Duniyait zate jonnot lot faibo na? No faibo na mane? Duniyai hoódde yián ze tará kolima foijjé de asé, ítaralla sijjin hoódde na, ziyolhana hoódde na. Ad-duniya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Duniyai hoódde yián musolman ólolla aram gá no, ayaci gá no, musolman ólolla ayacir zaga no, kafer edde mucrik ólolla ayacir zaga. Oke no? Kintu añí en ekkán hotá hoiyum, gura sanar de belore zedún tar asé, héndilla kul duniyar tamam tar hozanar zodi malek uggúa musolmanore banai de dóriyo, tattú zodi fakka iman asé dóri dórile, tattú ki asé? Fakka iman asé. Uggúa musolmanore kul duniyare girós banai di, kul duniyare tar hókumotor tole gorí di, duniyare zen mone hoó en estemal gorí fare dóri dóriyo. E mumin íballa Allah jonnotor mazé raikké de ze naz nemot asé, hínor bodolar mazé kul duniyar zedún asé sombotor girós boinna hín, beggún jonnotot faibo de hínor etebare kessú no. Te duniyar badcagiri goródde yián ódore ziyolhanat roiye fán. Kiyór roiye fán? Kiyá? Allar zate pake imandar ólore imanor bodolat de, amol solehor bodolat mazé ze jonnotor naz nemot dibo, ze jonnotor bagan ól dibo, ze jonnotor mohól dibo, e jonnotor mohólor mazé, bana jonnotor baganor mazé uggúa gas táibo, eto boro boro gas, eto boro gas, gasor dase sayattú zodi uggúa jonnotor dase juan, jonnotor sowarit mazé boiyóre, jonnotor tez raftar sola loiyóre zodi ore 100 bosór foijjonto uggúa jonnotor gasor saya zodi ore sair gorí berai furaito sai óile, Buhári Córifor rewayot, Allar poigambor formadde, "Inna fil jannati shajaratun yasirur rakibu fi zilliha mi'atu amin la yaqta'uha." Allar zate pake imandar banda bandi ólore jonnotor naz nemot kúda hadi dibo de bútore, jonnotor bagan dibo de gas, jonnotor baganor uggúa gasor sayare zodi jonnotor sowarit mazé boi jonnoti juan 100 bosór foijjonto zodi sair gorí furaito sai dóile, Allar poigambor pak zubane formadde, "La yaqta'uha." 100 bosór berai bade furai no faribo. Hé, noile kul duniyare zodi ore uggúa imandarore girós banai dileyo, jonnotor mazé talla asé de, imandarolla asé de, jonnotor gasor Modinor mukabela talla kessú no, kessú no. Hé tuáñra Allar poigambor formadde, "Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafirin." Duniya yián imandar ólolla ziyolhana, sijjin, koidhana, kafer ókkololla jonnot, kafer ókkololla ayacir zaga. Onora ulamaye hozorot ókkole Amir sáb ókkole hoóde no fúnora. Zeda asé duniya yiánor mazé mon cáhi zindegi goribo. Ki cáhi? Mone hoóde endilla zindigi goríbo, tar monore tar legam banaibó, tar monore tar komandor de amir banaibó, tar mone zeén mone hoó eén gorí solibó. Allar zate pake eén ekkán hayat, eén ekkán zaga raikké, ziyánor maze mone zeén mone hoó eén gorí fare. Yián honnán? Jonnot, ze duniyar maze mone hoóde eén gorí zindigi goríbo, mon sahi zindigi goríbo, Robe saáde endilla Rob sahi zindigi no goríbo, Allar zate pake ó jonnotottú mahrum rakíbo. Kiyóttu mahrum rakíbo? Allah formadde, "وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى." Ze Allar dorbaror maze zaiyóre fura zindigir hayator karguzari diya foribó de, hisab kitab diya foribó de, yiánore dórai. Allar naformani, Rosulor naformani no gore. Allah hoiye de, Rosule hoiye de, endilla gori zibon zapon gore. Mone hoóde endilla gori no sole. Allah formadde, "فإن الجنة هي المأوى." Íballa bóle Jonnatul Mawa. Íballa bóle ki? Íbar thíkana óilde jonnot. Íbar thíkana ki ze? Jonnot. Elajo. Tóile moutor tarík hone giyór dóri no de. Accá, moutor tarík dóri no de de, no de, hon zagat mout óibo yián dóri diye na? No de. Añára hone giyé hotá yián no zannilam de, Arkanot accílam de thaimor maze. Añár hayattán furaibo de, moutor fiyala fiya foribo de, añár mout naki doriyat, añár mout naki faárot, añár mout naki kempot, hoçé óibo yián añára hone giyé zani na. Allah formadde, hone giyé no zane, hone giyé no zane, بأي أرض تموت. Allar banda zanola, zedún mohluk asé, íte honnot zaiyóre ruh moutor fiyala fibo de, honnot zai moribo de, yián hone giyé no zane. Hókkol sizottú basi faribar ek ek surot ól asé. Duniyar maze diyan sizottún hári no fare, basi no fare, diyan sizore tuwa no fare, diyan siz íne zar giros ziba asé ibare tuwai bagai. Hoón sizottú hári no fare? Ekkán óilde mout, arekkán óilde hayat. Toba, ekkán óilde mout, arekkán óilde rizuk. Rizuk tuwa no fare, tuáñr nosibor maze tokdirot leikké de óile, tuáñttu ziyán tuáñr tokdiror maze, nosibor maze rizuk faibar asé. Yián asé tuáñre tuwai tuwai, tuáñr rizuk tuáñr hañse házir óibo. Zodi tuáñr rizukor maze zodi nái de óile, talor maze bát maki loiyó de, ér bútottu ze bát tor rizukot nái, íbare galot diyó de, ér bútottu dui uñçor mazottún dase fori zaibo goi. Ó ki no? Rizukot táke dói dóile, Allar banda, rizukot zeén no táile dui uñçor mazottún fori za. Rizukot tákile dui faáror mazottún uçíyore uñçor bútore aiye. Eén eén wakeya ól asé, Allar banda doriyattú nou loiyóre ar de bút loi zar, tar rizukor maze asé, doriyattú uçíyore fal mari tar nour maze mas uggwá uiththé goi, tar asé rizukot asé de tolla no na. Tar rizukot asé de, Allar zate pake zar rizuk tar asé asanir sáte muhaiya gori dibo, guman sára muhaiya gori dibo. Allah formadde, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Ze tara Allare dhoraibo, ze hono maiyafuar de morotfua Allare dhoraibo, Allare deker fán fán gori, yá to bái moloka solahiyot yián foida gori no faro de óile, añí Allare no dekír, Allah yá añáre deker, en hoi Allar naformani no gori faro, endilla Rosulor naformani no goribo, Allar naformani, Allah mana goijje zuwa no kelaibálla, Allah mana goijje gaza no háibálla, Allah mana goijje daru no háibálla, Allah mana goijje muan no gori no táibálla, Allah mana goijje zena no goribálla, Allah mana goijje gibot no goribálla, Allah mana goijje misa hoda no dibálla. Ó ki no? Allah mana foijjé maa bafor naformani no goríbolla. Allah mana foijjé morot fuaindóre, beçaindóre, beçaindóre gula matte bandi, goru sógore mare no maribólla. Allah ki hoiyé, "وعاشروهن بالمعروف." Ar mouzu e bak no. Ahéro, diyan sizore tuwa no foribo, e siz diniyane tuware tuwaibo, ekkán óilde rizuk ar ekkán óilde mout. Allar bonda duniyattu otodin foijjonto moutor fiyala no fibo, etodin foijjonto no moribo. Zetodin foijjonto ibar tokdiror maze, nosibor maze ibar la rizuk Allah zedún lekí diye, hedún háiya no óiyo, etodin foijjonto moutor fiyala fito no. Hé, noile mout rizuk tuwa no fore. Hare tuwa fore de, hore no buzé diya. Rizuk tuwa fore de no, rizuk doiyat ziba razek asé ibare diya tuwa fore de. Rizuk tuwa fore de no, razekore tuwa fore de. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Yára rizuk tuwaidde né razek tuwaidde? Hotá be hoóiya, iín alem ókkole buzí fare. Razek hoóde rizuk doinnare, rizuk doinna honnúa hoó zai? Rizuk doinna honnúa hoó zai? Allah. Allar bonda, tor loi ekkán tui meçit félaiye gele, añáre 2 bosór, 1 bosór bade saile, 15 din bade saile, luwa yiánore dase meçiye hái félaiye de no na? Há? En boro luwa, en doro sokto luware dase meçiye hár. Yiánore maincór rizuk no bana de tolla, yián maincór háiyore hozom gorí no fare de tolla. Ar maiyafua dóle, hoçar duan baze hoçar dana, hodu gas lagar de, hoça gas lagar de, ziya gas lagar de. Ere hoçar dana, uggwá fuana dana lagai diye de, uggwá bid dana lagai diye de, ibare meçiye no hár de no na, no hár de no na. Iba luwar dil doro óiye niki, meçiye hái no fare de niki? Meçire Allah hoó de, e maiyafua ar bondi zibáye, ó meçi, tore da tor bútore dofon gorí diyo, uggwá hoçar dana, ziyar dana. Ibá añí tore rizuk didde no. E dana ibá tuáñr bonda bondi ókkololla rizuk tulibar asé. Ibá sas hái félaibi. En hoiyóre rizuk no hái de no na. Zominore rizuk no de, zominor pawar zekkán solaiyot raikké. Yián loiyóre fuana dana ibáre kesa gorí. Ibáttun dase abbar hál gas furaiyóre, zappunna gorí, gura gala loiyóre, fol furut loiyóre, añí ar dehonore Allah rizuk der de no na. Oke no? Tóile rizuk, añára tuwaidde rizuk, Allah hoódde rizuk no tuwas, razekore tuwa, rizuk doinnare tuwa, añára ehón rizuk tuwaidde duan gorídde, nuwas no gorír. Añára ehón dase massate zadde nuwas no gorír. Nizor fuaindolla háiddo joma gorír, nizolla háiddo joma gorídde. Allar naformani goríyore razek zibá huwar razzak asé, Allaré naformani goríyore zibáttu loiyore há foribo, híbar loi naformani goríyore háttu loibolla duridde zai. Oke no? Elayo, arek moutore tuwa no fore. Moute añí dóri bage de, moute añí dóri bage de, tóile añí ar de onor hañsé ekkán mout aibar hottá asé. Hottá aibo yián añí no zanileyó, hon zagat aibo, hon hálot aibo yián no zanileyó, añí ar de onor hañsé mout aibo de yián guarantee ki no asé? Asé de? Tóile Allah formadde mout zettót aibar asé, Allah formadde añí tore banaiyí de añár bondegi goríbolla, añár gulami goríbolla. واعبد حتى يأتيك اليقين. Ó mor banda bondi ókkol, tuáñra dase Allar bondegi goró, añí zator bondegi goró, añí Allah wahdahu la sharika lahu ek zator bondegi goró, حتى يأتيك اليقين. Al yakin aiyé fán. Ki aiyé fán? Añí yakin hoiyí. Al yakin. Allah Kuranot hoódde, واعبد حتى يأتيك. Ó mor banda bandi ól, tuáñra bondegi goró, gulami goró, Allar ebadot goró, حتى يأتيك, yahá tok ke tuáñr hañsé aiyé fán, اليقين. Ekini sis, garanti diya sis, ziyán hámeke la mahala, hámeke aibó de, hámeke aibó de, ziyán ekkán sis asé, yían óilde al yakin. Mufassirin ókkole formadde, al yakin ki hoi faro né? Al maut. Ki? Añárar mujahid ókkol zetará asé, ehón Arkanot asé. Itarar nam ki diye de? No buzé? Al yakin no? Kuranor lofz loiyóre tarar nam diye. Al yakin. Al yakinor tafsir goredde mufassirin hazrat ókkole al maut. Al yakinor tafsir goredde ki? Saiyo, al yakin loi fattarazi goriba, mout óibo, mout óibo. Ó, buzó na? Na. Al yakin mane ibá no. Hotá no buzó? Tará goredde yían bout bála, añárattú lagedde yían. Óine? Aró zetará añárar mujahid party ól toiyar ór ba toiyar ói giyé, tará bála gorér, Allah tarár sáñte ók, Allar modot ar taid tarár sáñte ók. Allah formadde, "واعبد حتى يأتيك اليقين." Ó mor banda ól, tuáñr hañsé mout aibé aiyé fán, more fán, moro fán, añí Húdar bondegi goró. Óiye na? Tóile moutore tuwa no foré, moute aái dóre gaite. Hare dóribo hotá asé né? Añí ek hotá moutor hotá hoiyum hoite. Hare dóribo hotá asé né? Buró óile dóribo, hoicco óile no dóribo, gura óile no dóribo. Maa dase, ehón dase, maa dase, aijjó bili fua dase, furar dolar dóilla. Aijjó fua gurar dud háde fua, ehón hoi maar hañsé no óibo, ehón hotá asé né? Maar de baf 60 bosór, 70 bosór ói giyé goi, ba 50 bosór, 40 bosór ói giyé goi. Allattú maite maite uggwá fua faiyé. Fualla maa bafottú beci ador, maa bafottú ador buli hoiyóre Allar zate pakor mout hone fua ibar uore asé de óile, aibar asé de óile maa bafor ador saiyóre hono mout no táibo na. No táibo na? Ehón hoiyóre baade gura fua aijjó furar dolar dóilla. Fuare bilir sárar mazé ziyata eri mare lezar bezar na. Lezar bezar na lezar bo. Gurayo lezar, juwano lezar, burayo lezar. Tóile moutottún gura, juwan, gura hono bad nai, zar mout zetunot aibar asé, hámeke tar hañsé aái zaibo goi ottor fore. Allah formadde, "إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Tuáñr hañsé zekkán mout aibar asé, mout thaimor ore aái zaibo goi, ekkána gorí 1 gonta, 2 gonta, 1 minit, 2 minit, fissá no zaibo. 1 gonta, 2 gonta, 2 minit, 1 minit agottú no óibo, aine bokto tai tuáñr hañsé fóñsibo goi. Hé, noile hámeke óibo ki no óibo? Hone giyé hotá yián hoi faribo né? Aijja añí ecár nomazor fore nomaz foille foillam, no foille no foillam. Añí aiyér de ailla binna ziyata uçiyum, añí aiyér de ailla binna foran ala zinda tákiyum, e hotá yián hoi faribo na. En beci banda asé de no né? Allar banda fukko zibon ekka ba utto dóren ekka. Raittiya raze gúm giyó de thaimot, tuáñr ruúgan Allar dorbarot giyé de, molokul moute tuáñr gúmor halotor maze ruú kobos gorí félai de, beci asé de no na? Binna dase dhahai der, ga ga gura gore, hone giyé no mate, atikka guzori uiththé de, milla gore gore manúic beci asé ki nai hoó zai? Hone giyé en hoi faribo né yá? Añáttu zibonor maze beci nomaz no fori de asé, iín añí Koza diyé óile añár hañsé mout aibó de. Añáttu beci maincé foóti far, ekzonottú sur goijjílam, dahati gorí háilam. Héndilla de asé, duainnar hañsé de asé, baikká gorí háilam. Duainnattú fóra giyói, yá to bade asé, añí fokkarai gorí, tokkarai gorí no didde. Añí zeéñtte di fari, eéñtte diyum, yá to no diyum. Zar zar foóti tare tare hújjo óile añár hañsé mout aibó de, yián hono hotá asé na? Nai de na? Hé, enone mout hoóde sis, yián en ekkán otol sis, en ekkán ekini sis, ziyán hár ek jandaror hañsé aibó, hono iyottún de asé moutottún háribolla mouka no táibo. Hono moutottún hári duri táki faribó na? En honikka fúinno na? Allah formadde, moute tuáñre tuáñi dóriba gaide mottor mazé, moutottú tuáñi hári no faribá, hári no faribá, hári no faribá. Kul, añí Muhammod tuáñr ummotor bekkúne, maiyafua morotfua háre goró hoói do. Allah formadde kul hoói do, háre hoói do hoódde. Añáráre hoói do hoódde, إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Ó mor banda bandi ó, ze tará tuáñra moutottún dór, moutottú basibálla sór, tuñí moutottú basi no faribá, moutottú dáiyore hári no faribá, فإنه ملاقيكم. E moute tuáñr loi mulakat goríbo. Moute tuáñre loi faibo. Ar ek ayator mazé asé, en hoón ar no táiyum boi. Mout zettót mazé aibar asé, tóile mout, molokul mout, ruh kobos goríbolla ai no fare fán, ar ruh ar bútore táke fán. Añí ekkán de asé, sairó dahottún sairó ira moina meçi loi it banaiyé de asé, fagaiyé de dono. Hóccil loi it banaiyóre zodi faha goríyore sairó dahottú boiyar de gorí no fare fán. Hén zagat zodi añí mahfuz gorí táki dóile, añáre molokul moute lot no faibo. En hoiyóre hono mahfuz killar bútore, yá to ba fanir bútore dhum mari táko, yá to dase tui surung goli táko dói tugile, kamara goli táko dói tugile, hombol zafai, borkata zafai táko dóile, tuáñre hono moute no dekíbo né, lot no faibo né. Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت. Ó mor banda, tuáñra ze zeçé zabi za, ze woktot moutor wokto óiye, tor foran ruh kobos goríbar wokto óiye, woktor mazé, أينما تكونوا, tuñí zeçé óiba, يدرككم الموت, tuáñre dase moute lot faibo. Ó, zodi mahfuz killat dóileyó, Allah formadde, ولو كنتم في بروج مشيدة. Tuñí zodi mahfuz killar mazé moca gorí no fare de, muca gorí no fare de, teilla sura gorí no fare de, boiyar gorí no fare de, endilla ekkán zodi mahfuz killa banai dóileyó, tuñí moutottú basi faitta no. Etolla Allah formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Keén hoó mor murubbi ól? Aiyér né wokto yián? Aiyér né, aiyér de yián dure né hañsé hoiyé? كل آتية قريب. Ziyán aibar asé yián dhake. 10 bosór óileyo, 5 bosór óileyo, aijjar din aái zargói, aijjar din ziba giyégói, tui zibonot ar bar lot faita no, ar bar lot faita no. Ahér, hono bandaye en hoi no faribo de, añár akol demak dase huc táke fán, huc táke de halotot, añár dase fet dase mani bukkor halotot no de, hendilla dase añí sairabor halotot kirecca no de, añár dase ga fordar sáte hendilla lebase háijja finda, hendilla hóre suore añár mouttan izzotor mout óibo de, e hotá yián honiye hoi fare naki nai? Fool ói mara fore né, agi muti mara fore, tattún dase naki accident ói mara fore, naki tattún dase hendilla dengor maze ujot háiyore holla behong ói foriyore mara fore. E hotá yián honiyottú zana asé né, honiyore zana diye né hoó zai? Diye na? No de. Etolla Allah, Allar poigambore formadde, manúic ókkol zodi fool ói no moitto mone hoile, biyuc ói no moitto mone hoile, akol ar de demak húc táke de halotor maze moitto mone hoile, izzotor sáte, fordar sáte, hóor hoóñikka zar, bazu hoóñikka zar, inor dase hóbor no táke de, héndilla gorí zodi moitto mone hoile, Allar poigambore formadde, إن الصدقة لتدفع ميتة السوء. Ó mor banda ókkol, beggúnottú mara foribo, moribar ottór maze beizzotir marattún, beizzotir halotor marattún basaibo, Allah zate pake sodka goráiye. Ki goráiye? Are sodka gora bonne arattu fato. Sana goré de surot dahá za. Ete iya modorosa, ekkana modorosa óiye, hefzana óiye. Sana eda goittó óile sogore hári guri, sogor de lal gori za de bazi. Furikka mone gore. Ki mone gore? Furikka. Ahéro Allah hefazot goró. Ar hotá ikká no. Tóile moutor hóbor hone giyóre no de. Tóile garanti diye mout to aái zaibo, thaimor uore aái zaibo, Allah formadde, كل نفس ذائقة الموت. Beggúnottún dase moutor fiyala fiya foribo. موت كأس كل ناس شارب، قبر بيت كل ناس داخل. Moutor fiyala beggúnottú fiya foribo. Moutor fore tuáñttún dase koboror maze beggúnottú za foribo. Foribo ki no foribo? Elaiyó. Allah formadde, moutor bade, وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. Duniyar maze ze ze amol goijjó, bála goilleyo, bura goilleyo, bála amolor bodola furussat dibo, burai goilleyo, burair dase tuáñre saza furussat dibo. Allah zate pake hone giyóre zulum no goribo, Allah zate pake hone giyóre saza ekka bec kom no goribo. إن الله ليس بظلام للعبيد. Allah dase hono bondare zarra borabor zulum gore no. Kintu insane nizore nize zulum gore de. Allah hone giyóre zulum no gore. Insane musibot nize kini lode, insane ocanti nize kini lode. Allah formadde, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Ar ek ayator maze Allah formadde, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Ei musibot ocanti manúic ókkolor amal ar kirdaror wajá loi aiyé. Tóile muhtarom ar buzurg dustó, Allah zate pake duniyattú zonor fore zar zar amolor bodola tare tare borabor dibo. Ela ahérator listot zai hisab kitab onor fore Allah formadde, فمن زحزح عن النار. Zare dase jahannamottún dure raká giyé, zare jahannamor onottún dase basai raká giyé, وأدخل الجنة, jahannamottún basaiyóre jannator giros banaiyé. Hontú basai hoçé? Jannatottú basai. Ó, yián hoitó sádde. Jahannamottún basaiyóre jannatot diyé, zare jahannamottún basaiyóre jannator maze dahil goijjé, Allah formadde, فقد فاز. Manúic íba de kamiyab óiye. Manúic honnúa kamiyab óiye? Híba, ziba jahannamottú basi faijje, ziba jahannamor onottú adde bibinno, ki maki? Zalani. Ín añí matir de, maidda matar onora yót aái sóge na. 15 minit mati no fariba, hái zaibo de. Ín añárattú kuwaic de, ó bela fai de, kuwaic de. Eéñte durot das sára fai felai de. Allah zare jahannamottú basaiyóre jonnotot dahil goijjé, jahannamor bibinno azabottú basaiyé. Allah formadde, فقد فاز. Manúic íba kamiyab óiye. Añí ar de hone hotá yián hone no zani de. Añár thikana jonnot óibo né jahannam óibo? Añár thikana jonnot óibo né jahannam óibo? Etolla Allah formadde, "وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." E duniyar zindigi yián ekkán duhar saman, duniyar duhar zaga yiánor maze tui duniyar ayaci kúcir maze fori, ahératoré fit di félai, Allah taala Rosuloré fora félai, duniyar mal sompotor fisá fori ore tui duha no háiyo. Ahérat, mout aigile mottor ibare ki hoó? Honikka moutor fiyala fi félaiye, yáni foran giyói, foran hontú za? Foran hontú za? Zaga fot beci na zaga? Fuñdottú zaibo na, hanottú zaibo, nagor fodottú zaibo, galottú zaibo. Yián no hoile aró? Foran hontú zaibo? Galottú zaibo. Keéngori zaibo? Ikká no hoiyó bái. Honnán dilot foran ruh, foranoré ruhre kobos gora cúru goribo hoi faro na. Théngor gujjó ólor nogor tuloti. Hon tuloti? Añár hotá endilla keñça de. Eçé añár wazor maze fáñs nai. Maze maze naraye tokbir nai. Ki nai de? Añí ekkán torhari torhari sára uliyo, leça uliyo, hotá gún kiyal goijjó. Yá to maincé fáñs goré de, uwá dum dhakka goré de, tal baza fán gábbo eban goré de, híinoré be fosón goré de. Aró sul tulo lamba óile, fore maze dase doktok gorí faille, gaa tat dase mane bete ajib dóronor táile, hásmot dobdoba, ilar kutkuri, fatura, fugol larai, mucá dusa dusi toñsa. En no? Ín hodún buijjó na hotá? Ín hodún buijjó. Ahéro, mout, molokul mout aiyóre tuáñr jisimottún tuáñr ruhgán kobos gora cúru goré de, kuttá hontú ane de hoi faro na. Théngor gujjó ólor nogor tuloti loi aiyé. Tor théngottú loti giyé cúru goré, atottú giyé cúru no goré, matattú giyé cúru no goré, ruh kobos gora. Ó Allar banda, tui daine faro ba nagottú théng mari félai de. Moutottú daine faro fán. Tui ziyán loi háñçiyóre duriyóre zaiba, héçe bon gorí félai de. Allar zate pake molokul moutore tuáñr ruhre kobos gorí félai dibe de, ottór maze molokul moute tuáñr ruhre kobos gorí de, tuáñr dase théngor tuloti. Hon tuloti? Aite aite aste aste hoóñikka aiyé. Salam dhakile, óuror bóttu fúra gile, aste, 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 aste aiyé no. Dahá za na mane? Za. Aste, aste dóronor óur mikká aiyér. Aite aite ajib dóronor sokarat, ajib dóronor muckil obosta iyót ai fúñsile goi. Honnó? Yián no injil go? Háñtor maze tuáñr kolbor maze ai fúñsile goi. Yián maze ruh dase kobos gorar dase mati yiánor baza asara. Duniyar maze dhoóñr mohluk óite, cóñço mohluk óite, háñti óite, fiyara foijjonto, honókiyóttu ruh kobos gora sára dase moijjé de nai. Moijjé de nai. Yahá tok ke Allah bade duniyar mohluk ólor bútore sobse boro fozilot wala afzol ashraful ambiya, sayyidul ambiya, Rosule Arobi, sayyidul kaunayni hatamul mursalin, akhir Ahmad buad fahrul awwalin, ake Ahmad nau falak meraj ho, anbiya wo auliya muhtaj ho. Sayyidul ambiya, imamul ambiya, ashraful ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore foijjonto Allah formadde, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Ó Rosul, kuffar Makka, Makkar kafer ar mushrik ókkole tui moribálla bodduwa goredde, tuáñre salam dedde, "Assalamu alaikum" hoiyóre, Tuáñr uore mout hoiyóre, tuáñr baade moutor intezar gorédde, bana tuñí moribá de no boktor uore, وإنهم ميتون. Taráttu uddá mora foribó. Duniya yiánor maze honikka tái no faribó. Honikka tái faribó né? No faribó. Sóna duniyar maze añár imam sáb huzure waz goijjé de, hoiyé de na, Feraun uggwá eto boro raza lidar accíl de na, eto boro hókumot data badcá accíl de na, کیسے کیسے تاجداروں پادشاہ چل بسے، کیسے کیسے تاجداروں پادشاہ چل بسے۔ Ó Allah, کیسے کیسے تاجداروں پادشاہ چل بسے، وہ خزینہ شان شوکت۔ Ei tara cán cóukot mal doulotor gudam, tarar dase aci huzur zana, tarar dase mal doulot hoçé, tarar bibi bacca hoçé, tarar dase zomin há félai de na. Tara hone há félaiye? Zomin há félai de na. Há? کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن گل، تن بدن سب گل گیا ہے، شان شکل صورت کیا ہوئی۔ Duniyar maze eto boro cúndor cúndor maiyafuain asé, morotfuain. Gaar maze ekkán dul boitto no de, suan surore hon, endilla hon inja boitto no de, tel di diyore, endilla mazi mazi ore gaare cutting goijjé de, duwa endilla de, eto cúndor cúndor morotfuain asé, maiyafuain. Ruhan zonor uore, hono aceke acekore, endilla dui din asé, din no rakiyore koborot diyo de thaimor maze, ekkere ek mac fore, dui mac fore kuli zaiyo na. Ibar cokol hondilla asé, surot hondilla asé, ekkena zaiyo na. Etolla hoódde, کیسے کیسے رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی۔ Ó Allar banda, ei añí ar de onor cokol yián saite manúic ókkol no banadde, añí ar de onor bútottu zodi ruhan zodi molokul moutor loi za, hákkan zodi koborot de dói dói dile, koborore zodi 10 din, 15 din bade, ek bosór bade zodi kuli zade za, murda manúic ókkolor ciyara saile onor kano dhalla dóre na. Ókilo? Koborstanor manúic raite zene zaito sa na? No sa. Age biyo no zaito. Ya moutor ahérator yad fora bele gide tolla. Juan óle, bura óle, mora foribo de yiánor héyal nai, bang gori soler de tolla. Gura gura fuaindóttu koborstanor dór dóri giyói. Añárar zomanar maze en adda accíl de. Koborstanor zodi hono ekkán dahá gorer de óile, oun dahá no dahá golla hoito, oun dahá de oun loiya fosi zaibo hoito, keéngori dahaitam, keéngori dahaitam. Ikká gura fosi no fare niki? Óke no? Ek beça goi bole beçi gore beçaito loi giye. Ar no hoito lagilam, yián hono ar banai, yián kitabor hotá. Hone? Beça goi beçi gore beçaito loi giye. Beçaibolla hotá icca gori hoilam do. Hé, enogga foicá ola beçaye nizor dase bibire uggwá sair wasahat goribolla, marketing goribolla, héndilla dase manúic ókkole marketot za, somondoror soriyot za, Sitangor sea beach-or pathot za, Hassó Bazaror pathot maze za. Endilla dase zaga bozaga baganot za, onno onno endilla hal hal kel gona fani okkol dahá za de, endilla zagat beraito za. Uggwá dase beçaye beçire bole, ekdin na marketing goribolla beraito loi zar de, horo hoi arore loi zar, loi zar, beçire hoór de, "Ó beçi, ai, aijja añí loi tui loi beraito zai. Añí loi tui loi ekka berai zai." Yar dóilla dile no, ya tara eéñte beraito giyé de, ya to eéñte Baluhali marketot za foror ba Kutubalong marketot za foror óileyo, ó Dubattún dase ya feliyóre yar rurot lamme fan gori, mazottú uggwá bekolo, mazottú uggwá ki ólo? Bekolo. Ere ekkán dase bara diye sóti dolai. Fast food asé ba? Bekibar maze fast food bize asé ba? Ere dase Thiyar de asé, bunda baindá asé ba. Dubair airportor mazé plenottú lambe fán ki ókkol? Bek ókkol. Bek ókkol. Aró zodi Irani burká din, Birani burká nela diye. Ibá Irani burká né Birani burká? Birani burká. Ibá Birani burká, beran Burani burká, beran Birani burká, Irani burká, Birani burká. Ibá zodi finde, muúnttún zodi fulta, fiçottún zodi fulta, duattún zodi fulta, aró zodi ore átar zodi ore girar matá matá rong de, ki de? Rong de. Híbattún zodi okkó duwa hoóri ota, átar hári ota. Allare de honnán? Hoóri de de? Yián. Yar gúnottún fúçai ota beçi no. Yar gúnottún, yar gúnottún lada de endilla Birani burká, Irani burká, lenda burká findiyóre, neli diyóre dade beçar fúañti beçaito zadde no. Ahér beçaiye dade beçire hoó de beçi, ai, añáre tuli ekkán aziya beçai goi. Beçiye buijjé de añáre marketot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre haccó bazaror somondoror sarot loi zaibo. Añáre eçe gúra soraibo, añáre estik gúrar mazé soraibo, en buijjé. Beçiye buijjé de añáre baganot loi zaibo. Beçiye buijjé de añáre dase jeçir dase fulor ore tulibo. Na, beçaiye dase loi zaite, loi zaite, loi zaite, loi zaite bodda ekkán hoborstanor uore tuillói. Hoborstanor uore agagura fak der, agagura fak der. Beçiye beçare hoódde, tuñí añáre hoçé loi zodde, yót kella fak gor, tore hoódde eçé beçaito anni de. Hoçé? Yiáno beçaito aiyé de zaga naki? Hoborstanot marketing goitto, yáto beçaito sair bosór hát goitto aiyé de zaga naki? Beçaiye hoór, beçaiye hoódde beçi, enggen bekuf maiyafua, manúic ól more de eçé aibolla. Hotá buijjó na? Beçiye hoódde añáre eçé kella tuñí ainno, beyan hoborostan beraibar zaga naki? Eçé to ziyarot goitto aiyé de, zetará age mori giyé goi, zetarare koboror bacinda dofon goráiye, itarare egena guctí óle musolman óla, iman óla, Islam óla, itara ziyarot goitto aiyé de, tuñí añáre beraito ainno buli hoiyóre koborostanot kella ainno, koborostan yián beraibar zaga naki, yián hoiyóre beçaiye ki zuab diye, beçi, duniyar dase raza adde faraza, malek adde gulam, juan adde gura, maiya adde morot, beggún duniyar maze more de, eçé aibolla. Oke no? Maincé dona dona hono hoó na, enga goró moror ki atti asé na? No? Manúic beggún more de hoçé zaibolla? Hoborostan zaibolla. Morile mottor hoçé loi za? Zade ne loi za de? Bazer no hotá? Zade ne loi za de? Ekkana koborostanor maze Arkanor Rohingya musolman ól hoborostan foijjonto tháki giyé de no, Rohingyar kempor maze uggwá dase furan hobor no fadde no ne, ó lacore alga gori gori ore tuáñlla hobor no fadde no ne. بگریخته نظر کن تا ببینی. Allah, ekkana ibádotor nozore moutore yad gorí ore Allar poigambore hoiye fán, أكثروا ذكر هادم اللذات الموت. Ekka hoborostan uzu zai, hoborostan dawot zai ore ekkana tuñí sóo hoiye na. Tuáñttún aró akol wala, demak wala, gabur toro katin loi ore sundor sundori. Dóilla manúic ere koboror bútore luwai raikké de, hone giyé hono hobor no fadde na. Ere tattú sim dile yó tar simor maze nen no dórer, te dase siñçi di beçaile yó ere no foóñse, tuñí dase dhak maille yó no fúne de koborostan no na. بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانہ ہمنشیناں را شکردہ۔ Hare, hétolla fore fore zaiyóre koborostan ziyarot goró, moutore yad goró. Allah buzíbolla toufik dan goró. Tóile manúic mori gel goi, añí ar de one morilam, morile mottor ki diya fore? Gusól uggwá no de né? Gusól ibá nize gorí de né naki ar zone goré de? Añí edde one eddur mozbut de, eddur mozbut de, eddur mozbut de. Nizor gusól nize gorí no faijjum, ar ekzonottún dase gusól gorai diya foribo de, ekkán thabar gin faiyar. Ela duniyar manúic ókkole Allah, Allar Rosulor formanor uzu no saiyóre. Duniya ale hol ói giyé de, nam hásil goríbolla, duniyar maze dase mastor edde moloi daktor óiyore hol óibolla, pailot bonibolla, ukil bonibolla, doktor, injiniyar bonibolla, nam hásil goríbolla, duniyar maze Allah, Allar Rosulor hélafe sóra dum ham goredde, nam hásil goríbolla mane dhoóñr ekkán nam loibolla mane. Ó ki no? Tuáñr mout ónor fúañti fúañti, tuáñr eggúa gusól goráibar cómot maze, eçé to háitta bisáiye, háittar fore ekkán dase, ekkán diyan dase, borof bisá diyóre, tuáñre dase, ó, félai aijjé de uttor duniyanottún, háittar fore gusól dibar cómot, tulibar cómot maze ki óiye na? Mosjid ibá sodori sáb, yá to furan uggúa na, yá to ki uggúa na? Manúic, añárar furan uggúa hoilam de kiyá, uggúa hoile inottú fetai no. Aiyé na? Ere yó kemfot beggún furan uggúa dóri giyé, no, fetaicce de boiya gura háite háite boiya. Ruáingaye e judo zindigi zibonot no fa, añárar baf Adom alaihissalatu wassalam foijjonto giyu kéti goríyore fuziyan bala goijjé ba aijjó. Endilla judo zindigi Ruáingaye Allah no fa hoitte. Ín ete zafan goredde zaibo de no. Hindi lorale ikká zaibo, ikká lorale ikká zaibo, motto hé ladde. Hotá no buzó? Ek hotá ore, ore, ore hoto bazi. Ó Allah, ahéro بگریخته نظر کن تا ببینی، زمانه هم نشی را رشک کرده. Añí edde onottú hoddé no, añí edde onottú, añí edde onor bafor dinna de ziyán jonnot asé, e jonnotor maze zaibar rasta óilde ekkán moutor rasta. Hétolla kitabor maze lekédde, الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب. Ó tuáñre e eganottún okul, ekuttún okule far gorai dibo de. Moute, moute, أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت. Nam hásil goríbolla de duniyat engori folot de. Añár bodnami goijjós, tui añár nam fosaiyós, en hoiyóre maramari dibolla, londa londi dibolla toiyar ó ki no? Tóile nam man baki rakíbolla. Allar banda ze óiyo, Kuran uggúa óiyo, mastor sáb óiyo, daktor sáb óiyo, moloi sáb óiyo, háfez sáb óiyo, ful gandu gaza ful nisa ful óiyo, ze óiyo. Mesal itar nam Abdullah. Abdullah kiyá hoilá? Hádis corifor maze asé, nam ólor bútore sobse behétor nam Abdullah de Abdur Rohman, Abdur Rohim. Abdullah mori giyói, moronor fore tuáñre háittar maze gusól dibar cómot maze, tulibar cómot maze, hone giyé en hone ya, ziba asé, boroi bata asé ki di, gorom boroi bata di, gorom faní di, ó háittar tottarottún borof bisá diyóre tuáñre gusól gorai tuáñre de woktot Abdullare ano, yá to bái ba mastor óiye de óile mastor sábore ano, daktor óiye de óile daktor sábore ano, muhaddes sáb, mufti sáb óiye de óile muhaddes sáb, mufti sábore ano, en hone giyóre nam dóri hone naki lac ano. Ó Allar banda, ze nam hásil goríbolla duniyar maze dangor bou dangor óibolla, Allah, Allar Rosulore naraz goillí, tor nam yián tui duniyattú házi zaibar age age, tor nam yián tore no dóredde no né, tor nam dase daktor adde mastor, injiniyar, doktor no hoiyóre, muhaddes, mufti, moloi sáb, háfez sáb, ana, mayor sáb, hona ekkán no hoiyóre, ó Allar banda, tore dase lac hoiyóre nam bodoli dile dóro na. Ó ki no? Hétolla hare razi gora foredde? Allare razi gora foredde, Allar poigambore formadde, sobse huciyar manúc, akolmon manúc, sobse huciyar manúc, akolmon manúc honno hoi fare na? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Sobse huciyar manúc óilde uwa, sobse akolmon manúc óilde, danishmond manúc óilde uwa, ziba asé moutor age age, moutor age age, moutor baador zindigilla buliyóre, duniyaittú Allah edde Allar Rosul razi óde héndilla, iman edde amol goríyóre, sadera daze ahérator uttale za. Iba óilde ki? Akolmon. الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Akolmon manúic hoóde manúic ówa, zibáye nizoré nize sini faijje, Allaré sini faijje, ze nizoré nize sine, híte daze haré sine? Haré sine? من عرف نفسه فقد عرف ربه. Ze Allaré sine, ze nizoré nize sine, híte haré sini fare de? Añára añára sini na? Ehón hoilé mottor bazi óiye. Gar uttor don hoitta hoile hoitta hoiba de. Hone ki ar dóille mottor ehón hone ar bere sorom hoibo. Ar murubbi sáb añáre gussa óiye de niki? Ó fesab gore na asé de malla. Gar uttor don hoitta. Hoi no fare. Gar uttor don no sine de manúic, añí ar de hone ken Allah, Allar Rosulore naraz gorir. Añí ar de hone gar uttor don no sine de manúic. En uggwá zat, zibáye asmanore thuni sára rakí di faijje, zibáye daze doriyar maze daze zuar bára rakí faijje, zibáye daze din ar de raitore bec kom sára daze duniyar maze sala. En uggwá zator naformani goríbolla añí ar de honottú ken sahos ói zai? Gar uttor don kene sino sino? Há? Gar uttor don siniba naijja? Hosim mikká tiyo sa kebla huzudi. Tuáñra daze don ar de uttor no hoitta. Denda gore ki hoiba? Uttor. Banda gore ki hoiba? Gar huk hosim hoitta sinon no, uttor don hoitta sinon no, hole kile map thík goriba. Kumbac kile uwa goriba, huk hosim le tiya goriba. Arkan hono, gar uttor don sinon no ura. Arkan boda hala kintu háraf zuban loi hole arkan ki hoó de? Hoitam na? No hoitam? No hoile ki diba ta hoó de? Beci háraf gori no hoó ka? Mazor fura dori hoó de re. Ó. Gar uttor don no sine de manúic óle Allah, Allar Rosul, zibáye uttor don banaiye, híbar naformani gorí de na. Ó Allar banda, añí ar de honore, añí ar de honore moutor fore, háitta fore gusol dito anibo de somot, añí ar de honor nam no dóribo, lac ekkán no, lac no. Ek dhak duwai óiyerar, arek dhak duwai bolla tui daze fazara fira di no faro de na. Aki no? Fazara fira no faro de na. Tóile tuáñre eto hosto gorí ore gusol goraile, tui yar gor kuli gorí no faro. Yar ka nakot maze fani di no faro. Ó Allar banda, nakot maze fani goillé buli, ruinara diya foijje de na, ruinara diya foijje de na. Añí ar de hone hottor mojbut na. Kiyal goró, gusol gorá lage. Yar bade ki fida? Ar hotá aijja goram mari félaiye de aijja beggún. Gusol dibar diyonor fore kofon fida de na, morotfuaindóre hoón de, morotfuaindóre tinnán hoórar fore kofon dónnan sunnot. Ek nombor maze lefafa, ek nombor lefafa hoó de ziyán bera ziyánore. Arekkán óilde ezar longir zagar maze asé de yián. Arekkán óilde komis, kurta. Arekkán óilde ki? Añí ar de onore morile kofon dibo de tinnán. Ekkánor nam óilde lefafa, arekkánor nam óilde lefafa, uggwá no, sinde boro diba no. Lefafa, lefafa mane bero. Lefafare lefafa hoó de ki, siñçire bera de tolla. Siñçire bera de tolla. Tóile ela yo lefafa dibo, tuáñre komis dibo, komis mane kurta. Komis mane? Maincóttu háraf nai de, mone hoile kamis bazu gaar de ne kurta gaar de. Há? Bála maincór sokol dóre. Bála maincór sokol dóre. Ó Allar banda, tui kurta ola de no faille no fargói, jubba ola de no faille no fargói. Tui dei no fargói, galali gorgói. Tui kurta ola deile sogore kundi zagói. Kurta olar gibot goribi gorgói. Tottú duniyattú zagar sommaze kurta gat di za foribo. Há? Ókino? Ei kurta ola poigambor giyé de beci deri ódde no na, poigambor duniyattú giyé de beci deri ódde no na. Aijja asé sahabaye keram ól, tobe tabein giyé de beci deri ódde no na. Aijja ehónor zomanat, last zomanat ai foijjé giyé de, borgulu uzu, sóro gulu uzu, sura Falak adde, sura Nas, sura Fatiha, Subhanallah, Subhana Rabbiyal Azim cíkadde, añí adde onor alif de cíkai de, hone mole hone kurta ola ókino. Ana, ze tarár loi tui Kuran cíkko, ze tarár loi tui namaz cíkko, ze kurta ola loi tui Allah sini faijjo, kurta ola inor fisali foijjo de tui, hítarar to ekka gibot gori, hítarar galali goitte, tuáñttun de ekkán corom adde, haya adde, mala adde rone, tuáñr maye tuáñre asé mar ferottu óiyore, ziba asé fudor ban, fudor gusol laga, iba saf fani loiyore tuáñre gusol no de naki? Há? Kurta ola dei no faredde, tottú kofon findibar sommaze kurta finda foribo de no na? Kurta finda foribo ki no foribo? Kurta findi za foribo de no na? Kurta olar fise jumar nomaz foredde no na? Kurta olar fise fañs wokto olar nomaz foredde no na? E kurta olar no na tuáñrar fonco dórer bokto maze lagai diyore. E kurta olar no na hafez banadde. E kurta olar no na moulovi banadde. E kurta olaye Arkanor zominor maze tiya faliyo no faliyo, hono sorkaror torfottún iskulor mastoror beton diye fán no de, eçeyo no de, heçeyo no de, tiya faliyo fail no faliyo no fail, e Arkanor kurta ola musolmanor moulovi ókkole, aiyóre zendilla musolman madrasa ei no de, dormo ei no de, eçe aiyó ei no de, to foijjonto koumottú cukuriya nai, to foijjonto koume asé endilla lora lora sing marer. Allar poigambor formadde, "Hé mor ummot ól, hé mor ummot ól, man lam yarham sagirana, wa lam yuwaqqir kabirana, wa lam yubajjil ulamayana." Mor ummotor boro gune zodi sóro gunore rehom no gore, boro gune sóro gunore rehom no gore, héndilla sóroye boroye, sóroye zodi borore izzot no gore, sóro edde boro beggún miliyore zodi, woktor uore zodi ore ulamaye keram ore zodi izzot no gore, ehteram no gore, Allar poigambore formadde, "Wa ma falaisa minna," híba de añár ummotor bútottu no, "ay laisa bi tariqatina," añí Rosulor torika manoiya no. Ahéro, morotfuaindóre kofon hoón? Tinnán. Maiyafuaindóre hoto? Maiyafuaindóre? Ki ki? Ekkán asé lefafa, ar ekkán asé kurta, ar ekkán asé ezar, ar diyan bara, ekkán óilde uçini matá hor, ar ekkán sinaban. Ziyánore bodoli zaga, maiyafuaindólla morotfuaindóttun aró diyan bara. Tóile maiyafuaindóttun Allar dorbarot maze zabar maze hoón daze hoor bera za foribo. Hoón? Fassán. Fassán bade, fassán cúndor gori fotór maze kúli no zaban, boiyar alga gori gare ban. Dui matattú duwa di, mazottú uggwá bandi, tuáñre tin bandi ore, fassán kofon loiyore loi zadde hola zai. Kobor no? Hóde maiyafua ula sido. Ki do? Hóde maiyafua no ne ula sido. Ó fordanocin ma boin ól, tore dase saito mone hoile no saibo de, ekkán bottor maze mora. E bottor maze fassán kiya finda fore, e totka tottú ula sidiya fore, háitta rot foijjonto zaba diya fore, hone kiya no deke man, duniyat táke, héndilla bottor maze modi diyo de taimor maze, subanai de taimor maze, nuwa hór finda de taimor maze, héndilla mukor maze asé bilar buar de, kuror bu beggún diyo de taimor maze, ana, e bottor maze maincóre deke bang bang goríyore gar usol nizo, beggún ok gorí fare bang goríyore maincóre dawot de, tottúne fura foijjonto Allare dom no lage. Lage de hoçé? Forda lage de gúri dawot de hoçé? Duniyar maze beça no cormas, morotfuain de bura no cormas, beforda ki beggún tui goijjos. Tóre kiyólla moribar somot mazé fassán mazé hoór berai, ottú daza haittar ottú kofon bidai, héndilla ura sigire za forai. Tóile maiyafuain hoóde inottún e hotá engori sola foribo de, hono alga morot fuainde no deké fán gori sola foribo. Oke no? Ahéro maiyafuaindólla yián ekkán hotá, añí taim fúrai giyé, bora gori mati. Hozorote Fatema rodiyallahu taala anha ummotor maiyafuain ólor jonnotor sordar óibo de Hozorote Rosulor zerfua, holizar tukra Hozorote Fatimatuz Zohra rodiyallahu taala anha. Ete añí formadde, moribar age age, 3 din age formadde, ó mor zamai, ó mor zamai, Rosulor suaigga, Rosulor sahabi, ó Ali sah, mui zettót mazé entekal ói zaim goi, mor mout ói zaiboi, mor dase jonazagan dinor mazé koborstanor mazé dofon goitto no loi zaiyo. Añdár ói zaiyo. Hoótte? Kiyólla? Háyate tákite mui Fatemare hono alga furuc morot fuainde no deki. Mui lamba ne baicca, mui dase endilla fataijja ekkana muta ne, doloinna mor hane, bumot dóille, hé naki torari sorar darbot tarar dóille, hondilla no hondilla ot no gore. Mui Fatemare zodi héndilla zodi ore dinor loi zot dói gile, mui Fatemar ranga adde hala ot no failiyo, ó kofonor ottún lamba adde baicca, gare sai ore dase boli adde lora morot gori faribo, morot fuainde mor kofonor ottún sob dina fare fán, añdáror porda loi ore more koborstanot loi zai dofon diyo. E musolmanor maiyafuaindottú zodi ore jonnotot zaito mone hoó, nomaz foron zendilla foroz, forda goron ó hendilla foroz, forda goron ó. Forda goron mane muúntu dahá no zaiyum, muúntu dahá zafon gori no tákiyum, telifon gori fare, enna? Rong lombor mari fare, aste aste balor sitan diyore fusur fusur, han fun hodum asde in gola di hotá hoi fare na? Morot fuaindor de maiyafuaindor sorom zaga loi zena gore, sobe yó zena gore, gale yó zena gore, thenge yó zena gore, ate yó zena gore, ó Allar bondi, maiyafua tui dase aró zonor loi laf goródde, ó morot fua, aró zonor loi laf goródde, neçi beccót maze tui Facebook sai zane dódde, tuáñr dase tui net gúmot foijjó de maze, binna tuáñr maiya de bouwe baiye baiye, tuáñre dahá di beccót maze, tui sunnot mutabek amol no gorí neççó de woktór maze, naformani beggún gorí alga morot fuar loi hotá hoiyóre, alga maiyafuar loi hotá hoiyóre, duniyar dase Indiyar hanki ókkolor mara hodún sába foto saiyóre, tui dase fondiyó de thaimor maze, tuáñr mout zodi ore óiye de óite gile, tuáñttún manúic uggwá ze halotot, ze halotor maze hásoror maze tula foribo. Dor asé na? Nai. Ahéro, tóile ela kofon findai, hozone lo, hozone lo, sairi zone sairi kultu dóri, loi zaibo goi hañdot gorí. Sairi báiye sairi kultu dóri, loi zaibo goi hañdot gorí, loi zaiyóre aijje goi koborostanot feli. Beggún to asé ki na? Allar banda, añí de onore hañdot loi loi zaibo de, yiánor maze Injil asé na? Asé na? Na. Añí zaiyó na? Zai faribá né? Tuñí uçí faribá né? Tuáñre tuliyóre loi za foribó. Loi zaibar somot ze hono musolmanor morot fua de maiyafua háyate táke, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ó Allah. Ei imanor halotor maze Allare naraz no gorí. Mout, molokul mout aiccé de somot, Allar fokkottú jonnotor firisto ól aiccé, jonnotor gasor recomor lebas loi, jonnotor recomor for loi, ar ibar ruh ganore loi, firisto óle barabari diyóre Allar dorbaror ruh gan loi zadde somot, Allar zate pake, ó Allar bala banda, adde bala bondi re, hoódde, ó mor bondar ruh, يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. Asanir sáte, tor Allah tolloi naraz no, tor Allah tolloi naraz no, tui cánti táis. En hoiyóre cúndor gorí izzotor sáte ruhan kobos goillé. Tor maze de asé jonnotor hoçu dóibo, jonnotor de asé tini kúli dibo. Ó banda, tui duniyar feçottú aiyós de, duniyar maze tor só-sombot asé, tor de asé falong ar de beci deri zor de, tor cúar eri zor de, inor ocánti no goris. Añí tolla ere akérotor maze ki jonnot raikki saiya. En hoi, moutor age jonnotor foto deháibo. Moutor age jonnotor foto deháibo. Ze Allar banda bandi duniyar maze iman ar de amol banaiyóre, fañs wokto nomaz kaza no gorí, alga morot fuaindólla hotá no hoi, alga maiya fuaindólla hotá no hoi, Allar ar de Rosule mana goijjé de no goríyóre duniyattú zaibo. Ebela háittar ore sair zone zat tulile, etúnar maze murda íba bóle hoó de, "إن كانت صالحة قدموني، قدموني." Ó more sair handor loi óde sair zon báiyain. Mor bái beradar, mor egera gucthí ól. قدموني، قدموني. More ekkena hára hára loi zo. More ekkena jonnotor maze hára hára fathai zo. More ekkena joldi sáte loi zo. Mui ena duniyat táitam no. وإن كانت غير صالحة. Zodi Allar banda hayat ziyan diye yiánore elle belle fura felaiye, Allah mana goijjé de hotá no mane, Rosule hotá goijjé de hotá no mane, Allar banda zodi altu altu maze hayat furaiye de óite gile, 40 سال عمر عزیزت گذشت، مزاج تو از حال طفل دگر. Allar banda íba zettót maze iman amol banai no za, íbar moutor agottún jahannamor hoçu deháibo, jahannamor maze dóo dóo uñr zoler de, héndilla uñror goddona fán fán háb ókkol asé de, héndilla dóo biccu ókkol asé de, muktalif kisimor azabor kendor ókkol, moutor woktót maze jahannamor forista ókkole engori kili kuli foto deháibo, etúnar maze íba ruh de asé nizor hákottún elibolla no saibo, ahér de asé íbar ruh re de asé mozbutir sáte, beci hostor sáte de asé ruh gán kobos gorí loi zaibo. Íbare kofon bindá zettót maze sair zone handor uore tuli loibo. Íba zodi bodkar óite gele, íba ye hoibo de, يا ويلى أين تذهبون بها؟ Are more egera gucthí ól, tuáñra more hoçé loi zodde, tuáñra more hoçé loi zodde, more ekkena no niyo. Añár to onottu aibar asé né? Thaim asé né, yá nai de? Asé né, no nai? Añí ekkena héyal gorí sóno. Aijja de asé hono faror maze, hono kempor maze uggwá manúic no moredde asé né? Hámaka moredde no né? Etolla Allar nobi formadde, "موتوا قبل أن تموتوا." Moribar age ekka mori sóna. Tuáñr de asé din ela zaibo, aijja folana moijje de, folana de asé, folanar fua folana intekal óiye, aiyér de háilla tuáñr de asé jonaza óibo, jonaza ar gila íbar de asé tuáñr muntu fataijja gorí uttor don felai diyé, tuáñr tuáñr ekkán endilla halot aibar asé, tóile íbare zen zen goríbo, zen zen gorí koborot dibo goi, abbar koboror halot báfiba, tuñí de asé moribar age ekka mori só, báfi só, báfi só. Koborot diba de, koborot 40,000 bosór zindigi guzaronor fore, ar bar de asé Allar muntu hisab diya foribo, Allar nobi formadde, "حاسبوا قبل أن تحاسبوا." Ekkena hisab goribar age hisab goro. Hisab goribar age hisab goro. Aiyér ki no aiyér somoi? Aiyé, ela loi zaiyóre, ar koborot foóñsai di zaiyum buli. Kiyá zai no faijjum? Thaim baba loi. Loi zai hoçé zo? Ite no loi zai de hoçé loi zaiboi. Hára loi zai de hoçé loi zaiboi. Córiyotor kaida kanun, Allar poigambore formaiye, tinnán sizor maze tahir no goriba. Morot fua maiyafua baleg óiye. Biya cádir ufojukto óiye, neka cádir de asé ufojukto, zamai mille ba de asé mani bou mille, neka cádi di felo, ki di felo? Neka di felo. Ar ekkán numasor wokto óiye, numasor wokto no saite numas ada gora. Ar ekkán janaza uggwá óiye, ki óiye? Zanaza uggwá óiye, íbare ar no raikko, toratori zar zagat tare foóñsai diye. Loiyo na? Ela loi zonor fore, zanazar namaz foronor fore, tuáñlla kobor kuijje de uggwá tuáñr dase monzil, ahérator foila monzil, ahérator foila monzil. Hozorote Usman rodiyallahu taala anhu, hono dase koborostanor hañsé maze beccon maze, koborostan uzu sai sai, ozon noyana hañdi hañdi, sogor faní milai belai, dari mubarok buk biza belaito, sábi ókkole fusár loito, Usman Goni, ó Jamiul Kuran, eto Rosulor dase mane jonnotor bosarot foiya sábi, are koborostan dekíle ki engori doro, engori kiyólla hañdo, onor dari mubarok biza belai, bukottún dase sogor faní bai zaban engori kiyólla hañdo. En hoiyóre Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhu formádde, Allar poigambor formaiye de, mui koborore no dhorainne, koborostan uzu koborore sai no dhorainne, innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kobor hoóde íba ahérator monzil ólor bútottún foila monzil no na. فإن نجا منه فما بعده أيسر. E koborottú ze dase basi faribo, koboror darattú ze basi faribo, yar baador gán dase talla asan óibo. وإن لم ينج فما بعده أشد. Yíanttú zodi basi no fare de óile, yar baade agagura kothin óibo. Hé etebare mui Usmane hañdor de, aijjó dase koboror dazon, mui koboror darattú basi farom ne no farom, hoi no farom. Hé? Ela koboror maze dui zon lami logiye dibare, lama diya no fore, lama dibar age dóro, murda gullo zar. Kofon findaiye jonaza fora, fora de jonaza ga tane. Hodún duanor bore, ar hodún somone tiyari, ar hodún dase lacor fúañti, jonazar fúañti aiye. Moijjé de iba daktor ba mastor ba moulovi sáb, hafez sáb. Entezar goredde 10 baze jonaza óibo hoiye. 10 bazite 10 minit asé, etún kiyólla no aner, jonaza etún kiyólla no aner, jonaza etún kiyólla no aner, jonaza ainné né. Abdullah sábore, Muhammad Roshid sábore, Mas sábore, Moulovi sábore aner né, en hone? Ki hó? Na, jonaza aner né, jonaza toiyar óiye né, Allar banda duniyair maze nam dóngor goríbolla, halal adde haram foriso no goilla, Allah adde Allar Rosulor razamondi adde narazi no saila, nam yián dase tuáñre duniyattú haza no lage, tuáñre dase jonaza hoi nam dibe lage de no né, jonaza aner né hoi de no né, tuáñr jonaza elak jonaza ge tui jonaza forai, koboror maze de no fore, keéngori der, dui zon koboror lamiyore, ela dase ekta hoitta loi zede, ebar maze ki hoó? Mas sábore ano, daktor sábore ano, en hoór naki? Hoóde maiyot ano. Ki ano? Maiyot ano. Duniyaittú de tuáñr asól nam no raki, no, tuáñr lac hoi felailo, tuáñre jonaza hoi felailo, tuáñre maiyot hoi felailo, tuáñre dase ehón hoóde di felaiye. Koborot diye, koboror maze diyore bade seyar dase hoóde mikká fira di. To, sara zaba diye, biza tiza di. Meri zaba dibe sot ki dua gore de? Ki dua? Koboror maze tui ar de onore dibe sot maze murda dibe sot. بسم الله على ملة رسول الله. Koboror maze tui zaibar sot maze Allar Rosulor sunnot mutabek zaibolla hoó. Allar banda duniyait tákite tui Rosulor sunnot mutabek amol no goró. Há? Iín asé dóra, ela aiyó. Koboror maze tuáñre diyore bade, saral daba diyore meri fela foredde, tinno dala dedde, dua foredde honno, منها خلقناكم, uggwá, ومنها نخرجكم، ومنها خلقناكم، وفيها نعيدكم، ومنها نخرجكم تارة أخرى. Tin kolima, uggwá loiyore dala uggwá.